Kuri aéroport nk'uko tuje kwakira Mr. Kai avuye muri Bruxelles, mu Kirundi ni i Buruseli, avuye muri Buruseli. Ya Kigingi rero twabona yuko aba ari ku idirisha y'indege, juste yicaye ku idirisha. Murabona abantu bakunda amadirisha rero birakaze cyane. Ariko rero amakuru dufise nuko umugore wa Kigingi, Big Mama Marina, ntarashika, ariko rero ngo muga tubyiteze yuko aza gushika. Tukaba turi ngaha kuri aéroport. Rero murabona yuko ari aéroport international du Burundi Melchior Ndadaye, ibintu bimeze fresh fresh sana. Urugendo rwagenze neza nyine nuko ruruhisha, ariko rwagenze bien sana, navyakiriye neza. Yego, nko nabivuze avant ko ngenda, vyari ni inkuru nziza kubera urumva aba artiste ni gake bagenda, urabizi barakunda kubura visa. Urumva ibonetse vraiment ni intambwe ku ba artiste bose. Urumva navyakiriye neza, nizera ko n'abandi bizobafasha. Public yo mu Bubirigi ni ukuri ni public nziza cyane iryoshe. D'abord, premièrement, barakumbuye, baba bakumbuye ibintu byo ngaha, bakurikirana aba artiste bose kuri aya ma plateforme yanyu. Ni ukuvuga rero babonye umuntu aza, ni ukuri baravyitabira, baravyitabiriye kandi yari na événement ikomeye yateguwe neza cyane. Shimire abateguye Akiwacu Event kuko nibo babishyizemo ingufu nyinshi cyane, babishyizemo ingufu. N'Abarundi baje baravuze bati twaje muri événement turi benshi, turahura tuvuye mu mihingo itandukanye byaheruka kera, kandi ntibatudesevye kuko hari ukungene ama organisation hariya, aba artiste baza 2h du matin, baza saa 9 z'ijoro. Twaragwanye vraiment, naho naje nanje ntevye gato, ariko sico kimwe. Ni ukuvuga abantu bararyohewe, bamwe bamwe barashobora gusubira mu bisagara biri hagufi. Ego, ni ukuvuga vyagenze neza, public iritabira, public iritabira gose kuko sinababwira ivya hariya, narabacishijemo ivya hariya kubera n'ubuzima bugoye, abantu bose baba bariko bariruka. Murahura n'umuntu muri métro akabwira ngo kigi nzoza nzoza, akaca yiruka kubera ntimusige. Ariko baravyitabiriye vraiment, bararyoherwa, baritabira, vyari biryoshe. Ego, Big Fizzo ni grand frère, turabonana ngaha kenshi. Yego, nibaza yuko hari ibiteramo bishobora gutegurwa tugahurira kuri stage imwe, ariko Bruce Melody twarahuye turaganira, ariko nta byinshi kuko nta mwanya twari dufise. Twahuriye ahantu ntibyari byateguwe neza, ariko birashoboka byose, byose birashoboka. Urazi ko no kuririmba je ndirimba, pourquoi pas? Kandi nawe nyene nabonye akubita utuntu, arafura ku tuntu nyene, ugasanga turanezereye abantu, turatwengeje, afise udu terme twiwe. Urumva nta cobuza. Big Fizzo aracari hariya, afise ibiteramo agiye kubandanya na Bruce Melody, ariko jewe nahejeje igiteramo canjanye ndataha. Au fait, barabivuze, nanje narabibonye nshitse mu Bubirigi, nuguruye ama réseaux sociaux ngo hajya aragiye aragiye, ariko oya oya, ivarizi natwaye nizo ngarukanye. Ama kugumayo, naho kugumayo nibaza yuko sinibaza vraiment, sinibaza jewe biri no mu bintu mu kugira bagutumire babanza kumva yuko bari sûr, ni ukuvuga bakumva yuko vraiment uri umuntu uzogaruka, kuko ugiyeyo, kuko baba biporsegana yawe, ugiyeyo ntugaruke, baca birukanga kuri ba bandi bagutumira.